Governu tenke tau atensaun másimu ba problema eletrisidade ne'ebé mate lakan hodi difikulta ba problema saúde iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Deputada Bendita Magno, husi bankada CNRT, levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira loron 6 fulan Juñu tinan ne'e. Membru Parlamentu husi bankada CNRT ne'e lamentavel ho servisu EDTL nian ne'ebé hamosu problema boot ba saúde ba pasiente sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, bainhira akontese ahi mate lakan dala tolu tutuir malu. Primeiru de tudu, ha'u hakarak, ohin ha'u iha intervensaun ne'e hakarak hato'o kona mós ba Hospital Nasionál Guido Valadares rasik. Iha kinta-feira kalan, hakarak hatete ba señór ministru atu bele haree to'ok, hato'o ba iha parte EDTL. Harii tiha empreza públika, maibé ahi mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares dala tolu. Entaun, pasiente nia família sira mós pániku. Tanba iha ICU, ahi mate dala tolu. Ne'e loos dehan mate ida-ne'e minutu lain. Mate liu tiha 10, 15 minutos, mak ahi foin moris fali. Ita-nia pasiente sira balu uza ventiladór de'it. Oinsá mak atu bele haree ba ida-ne'e kuandu ahi ne'e mate? Iha sala partu mós hanesan. Fó partu ema tenke família loke telemóvel, hodi ita-nia parteira sira fó apoiu, ajuda para fó partu ba ita-nia ema sira. Ida-ne'e mak ha'u hanoin katak tenke haree ida-ne'e. Se ita tau empreza públika ida para atu ba ahi lakan ahi iha situasaun hanesan ne'e labele. Kalan ha'u telefone kedas ba iha diretór jerál iha saúde ninian, atu hatete de'it dehan tanba nusá mak ahi ne'e mate. I diretór jerál rasik hatete dehan, iha mós iha jeradór iha. Jeradór mós tenke mina ka? Perigozu tebetebes kuandu iha ICU, ema uza hela ventiladór, ahi mate derrepente. Mate dala tolu ne'e problema ba ema ne'ebé mak ho kondisaun grave. Ida-ne'e ha'u hanoin katak tenke hato'o ba Ministériu Saúde. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo Martins katak, iha ajénsia hotu-hotu sempre iha jeradór bainhira eletrisidade mate, inklui Hospital Nasionál Guido Valadares, bele uza jeradór ne'ebé iha. No momentu ne'ebá, parte Hospital Nasionál Guido Valadares la uza jeradór, tanba mina la iha. Entaun ida-ne'e problema boot ba jestór sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, sira maka la jere sasán hirak ne'e ho di'ak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.